Iawn te, pwy sy'n cofio beth yw'r ddau air pwysig heddi? Arnofio a suddo! Yn union, arnofio a suddo. Mae gen i bedwar hylif fan hyn, sirob, sebon golchi llestri, dŵr a lliw bwyd glas ynddo fe, ac olew. Dwi am arllwys pob un o'r rhain mewn i fan hyn, a chofiwch, peidiwch wneud dim byd fel hyn gatre heb... Oedolion! Na fe, oedolyn. Awn ni am y syrob yn gyntaf. Mewn â fe. Ww! Ww. Nesaf, yr hylif golchi llestri. Mae hyn yn edrych fel glu gyda'i gilydd. Ah, glus coch, ie. Iawn, nesa, y dŵr. Ww. Wow. Mae fe'n edrych fel enfys. OK, ac yn olaf, yr olew. Oce, drychwch. Mae'n fel hyd a lledrith. Waw, mae'n edrych fel lot o liwiau streipiog. Pam maen nhw ddim yn cymysgu? Wel, cwestiwn da. Mae gan bob un o'r hylifau yma ddwysedd gwahanol, sy'n meddwl bod rhai hylifau yn drymach na rhai eraill. Y sirob sydd â'r dwysedd mwyaf, sef y trymaf, felly mae fe ar y gwaelod. Wedyn yr hylif golchi llestri, wedyn y dŵr, ac ar y top mae'r olew. Yr olew sydd â'r dwysedd lleiaf, sef yr ysgafnaf, felly mae'n ise ar ben bob un hylif arall. Nawr te, mae gen i rhain fan hyn, dwi'n mynd i basio nhw lawr y rhes. Alice, cymer ti'r bêl ping pong. Mae gen i roi'r y marblis i Albi. Branwen i ti, Jasras a Elsie. A darn bach o Lego i Eva a Lily. Oce, i ni'n mynd i ollwng rhain i gyd i mewn i'r hylifau a gen i weld beth sy'n digwydd. Albi certi gyntaf gyda'r marblis, mewn â fe. O! Mae'n eistedd ar y gwaelod. A wedi suddo. Jazz Ros a Elsie, rhowch chi'r grawnwin mewn. Lle maen nhw wedi mynd? Mae'n ni'n dechrau, mae'n mynd i eistedd ar top y syrup. Yn union, da iawn. Co nhw, yn eistedd fyna. Maen nhw ddim yn ddigon gryf i fynd trwy'r syrup achos maen nhw ddim yn ddigon trwm. Da iawn, a nawr Eva a Lily, rhowch chi'r Lego mewn. Gret, da iawn. A'r bêl ping-pong yn olaf. Ti roi 'na mewn, Ellis? Waw, drychwch! Maen nhw gyd yn iste mewn llefydd gwahanol. Beth sydd ar y gwylod? Y marblis. Ie, y marblis. Ti'n meddwl mai hwnna sydd ar dwysedd mwyaf. Hwnna yw'r tryma. A wedyn mae'r grawnwin. Nesa mae'r Lego uwch ben y dŵr. Be sy ar y top, boys? Pêl ping pong. Yn union, achos hwnna yw'r... Ysgafn. A mae gyda fe'r dwysedd... Lleia. Yn union. Cool.